Ravguangc zanc khou ruina meic guayna ta thuanc riu e. Aniu asei hei ni twna Ravguangc ruina ringcthau datmei tuang tingmik khou, khatni aniu neihla daihmei tuang tingmik, Sunday kaganv simei azuh duak lana, laina laithung, ravpian rihpian azuh guayna khou ruina tiiduaklouna asei hei ni twna aniu katuang katuang ravkai khou guang dat ku dat nuhna bam bammei hei, aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam bam khang nai e. Aniu nzian lungsuhmei kaguay tingmik tingmik khou kumna tatna bam bammei, ravpian khou ruina ni twna kumna tatna bam bammei azuh naina bam bam the. Kumna khwan sini asei nang mei tuang video hei how towna bam bammei tu thei, nang ai Ravguangc ruina nzianlouna mei tuang panty khou, mei tuang kandih khou lungc bam khang kage nai di e twna nuhloumei lungc khou lungc a bam bammei tuang e twmei tei meic guayna khou sandauhlou ni e. Asei ni twna aniu RNBA tuang office zat thang ruina, kumna ai Pastor Zauzian Gangmei, RNBA Centre Church Imphal zat thang ruina pari dang akha kumna phungc guangloumei tuang the. Lauthuan hei aniu tuang phuamling nunc khou, aniu tuang local pastor nunc ruina or kumna thei guest pastor nunc ruina, preacher nunc ruina gay gaymei pari ni azuh ni kumna raclouna bam bam khwan the. Kumna asei hei ni twna meic guayna makumh cham kha, aniu ai thow dai twmei tuang lat bammei hei makumh chamlou kho twna kumna meic guayna khou kariat ni e. Kazaeng thu nang ai aniu tuang kabah hei thay e tu thei, ai thow cho, nang thow cho twmei thay e tu thei, aniu lungmei ni interest naina lungc puni, lungc nina ni lungc puni, expect agunmei naina ni tagut puni. Kummei sa tiki ai thow cho, ai tabui khang lungc bam tuang cho, ai tanglou nimei tabui cho, ai sw bam hei tabui cho twmei thay mak ge tu thei, maansei tuang panty hei mpeyna kha boring swmei tuang, heikumhmei tuang azuh ni nai kan the. Kumna asei ai thalou nimei tuang lat bam hei, ai thow dai twmei hei meic guayna ruina kara karana ta than, tingmik pum than bam nuhmei tuang lat than khang e twna chaklou e. Kazaeng thu aniu hei zauc khou ai thow cho, atuang kaikhunc khou ai thow cho, atuang phuamling khou ai thow cho, or atuang kailuangc khou ai hei thow cho, or atuang zaat khang ai, atuang zaatmei tuang mikzauc khou ai thow cho, atuang kandihmei tuang mikzauc khou ai thow cho twmei aniu continuously aniu rana than bammei tu thei, aniu khang, aniu tuang phumei tuang meaningful swmei tuang panty ai lungc bam de cho twmei tuang phumei tuang kumna nai puni e twmei hei kumna chaklou e. Kazaeng thu ai asei thanna bam bammei hei aniu kumna kakhan khang thanloumei tuang e. Ready made answer mak ge mei hei. It takes lifelong. Aniu tuang panty sansaek daw bam nimei tuang lat than e twna ai kumna salou ni e. Kazaeng thu mei tuang lat than hei ruina aniu ta tina inspire swna tina kaluanna bam tan tan nimei tuang latkaeng bam khang e twna kumna ning e. Pastor nunc guay ni, ai tu kumhmei pastor cho, ai tuang lauziu gaekmei pastor ni, kum the ai atuang bam gaekmei pastor ni, or kum the ai tabui tuang luan khou ai pastor sw bam tuang cho, church secretary sw bam tuang cho, or ai meic saengmei daihmei tabui ai tabui tuang sina khang akhang a sw bam tuang ni, atuang kandihmei khang ni swna bam bammei twmei hei mpeyna kumna question hei mpeyna kha aniu khang than nuhmei tuang question bam e twna ai kumna chaklou e. Kumna aniu ruina thay e, nang ai ruina than mak khou ai thow cho, nang thow cho twmei thay mak ganv khou aniu ta hei tini empower swlou e, aniu ta pumtan tiilou e. Luk 15 tuang 11 khou ruina tam 12 khou aniu zauc e tu thei, maan ta kamei tuang na tuang pari ta aniu how e. Mei tei zauhmei ganv khou kamei karana ai di the, akhang sandui nai the, akandih mbaanv hei atuang di the twna swmei ganv nai bam khwan e, ramh khat si ningtow makmei ganv. Kamei neihlana sandui tei kapu tuang sanlan tei kamei sinsw lana kamei kai ta lungc key the. Lungc keymei ganv khou kakhou ramh khatna sini mak khe. O, abaanc khou akhou twmei ramh khatna sini mak ding e ni. Syan makmei tei kamei thay rey the. O, syan maek ding khe ni, ai ngangloumei bam maek the ni, twna ningthau rey the. Syan maekmei tang tei, o, atuang panty hei ramh khatna sin ramh mak ding the ni, twmei tuang. Syan maekmei tw ruina kumna, syan dui, syan lan maekmei tw ruina, katuang panty tuang meaning nganvna maek khe twna kamei kakhan kaimei tuang tei aniu kumna howlou e. Mei tuang pary luan tei kumna zauc e twna. Kum sw tiki kamei rui apu kai khou hei nai de, apu ruina ata kumna laalou da rui the, ai ni kumna, atuang panty hei regain sw dat nuh de. Apu kai khou, apu ta sa riu, apu bangc guay sini enjoy swna bam bam e. Ai guang da rui the thu, apu ruina ramh khat atuang panty hei meaning tiilou dat puni de twmei kamei realize swna, mei tuang expectation tei naina, kamei kapu daeng zuan guangmei ganv kachang changna kapu ruina, nkhwanna kapu ruina agunna, kamei ruina suai the twna sa mak khou rui sini, kamei howna kapu rui pak patmei, o, kamei hei kalung laina guangmei tuang the twmei kapu rui how reymei ta, mei ganv khou katuang word tei kamei thay dat kan e. Who am I twmei tei kamei thay suina thay kan e. Mei tei kumna asei hei, aniu tuang latthan, aniu ni, aniu tuang question kathumh mak kha meic guayna khou raise lou ni. Question of identity, question of personal worth, question of responsibility. Aniu tuang identity, ai thow cho, atuang identity hei tabui cho, ai akumhmei cho twmei aniu rana phuzin gu khang nai e. Kumna ai kandihmei mbaanv khou the twmei tuang, nchumh mana mei tuang latdaw na tei ramh, phuzin gut khang kage nai. Personal worth. Ai hei tu karit naimei maansei ni maekmei maansei cho twmei. Akha ai hei kabah naimei maansei ni maekmei maansei cho twmei ni aniu thay khang kumna naina bam bam e twmei tei kumna salou ni e. Kumna aniu tuang ai hei worth naimei de cho twmei kha. Kumna ai hei atuang taanv duan ai athau nai dai. Ai lungc bammei kan nchumh mana kumna ramh kabam kazi thay mak nga, meic thau maek kumna ai kumna lungc bam nuh dai. Atuang thau hei mbaanv khou guang ai lungcmei tuang, ai lungc bammei thau hei tabui tuang thau cho twmei aniu zauh khang ni aniu makumh khang ni nai, mei tuang latthan tei ni kumna nai. Kumna Voltaire twmei philosopher khat ruina sa e. Kamei ruina dawmei tuang latdaw tei khang suang tabui tuang latthan than bo twmei tei nthuk diang e twna kumna sa e. Question is more important than the answers. Kamei question raise swmei tei word sw ni, katuang, kamei katuang latthan khou tei ruina answer tu gangan pat kan ni de, tiki katuang latthan khou ta sw thau nimei, sw kei nimei twmei tuang latthan nai e. Latthan khou ruina ningtingmei, ningting makmei lian thay nuh e twmei tuang Voltaire twmei philosopher rui kumna saloumei tuang nai. Kumna philosopher khat, Nietzsche, Friedrich Nietzsche ruina ni kumna salou e. Aniu hei, ai tabui zaeng khang lungc bam tuang, ai tabui zaeng, tabui zaeng khou ruina, tabui zaeng khang ai lungc bam tuang, ai tabui zaeng khou guang tuang twmei tuang question tei thaymei guay thu, mei tuang question tei kabah thaymei guay thu, tabui bui tuang how, what guang bam sini, kamei duak gu ngam ma guang kan ni de twna sa e. Tiki aniu khou tabui zaeng khou ai lungc bam tuang twmei thay mak ge ta thu, mi tuang kabah hei thay mak ge ta thu, aniu mpeyna maan nimei tuang, meaningless swmei tuang, boring swmei tuang, boring twmei tu sam di e. Aniu lungcmei tuang kabah thay mak ge tu tha aniu mpeyna aniu khou suaimei tuang guang nimei tuang, meic rana sini mei tuang panty hei kabah thay mak kumna maan nimei tuang. Aniu hei zauc khou, nang hei thow cho, Ravguangc ruina nang ta damcloumei hei, aniu hei maansei kagay thangc kakhat e. Ai, aniu kahawmei maansei za hei nai. Ai ni heipu kum ni ding e, heipu tuang sam thiak kum ni ding e, heipu samei thiak kumna sa ni ding e twmei khou, heipu tuang thiak, heipui tuang thiak tei lailuai, lailuai, lailuaina kaganv gaysi aniu sw maan e. Nang heipui tei, heipu tei, ai heipui tei, heipu tei Sw zan ni tuang ramh e, kazaeng thu Ravguangc rui na, heipui tei Ravguangc rui kasiamhlou the, kakhang. Nang ta ni nang twna kasiamhloumei tuang the. Kum timei thu, aniu asei luan hei, pheyban hei, heipui khou tei how gay the ka, akhou ni how gay pun de twna, piulou bam twna nuh makmei tuang azuh ni nai the. Heipu tuang lat sa thiak khou tei, kumna sa sa sa, nang hei tei, karam bammei sa na de, karam tang kana, nang kiu nang kai da rap puni de, ai kiu ai kai da rap puni de. Aniu hei, Ravguangc rui kasiamhloumei hei. Ganv khatna ta sini, general swna, generic swna kasiamhlou mak ge. Akhat, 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 akhat ta damcchuina, Ravguangc rui kaganv lana damcloumei tuang e. Mei tei aniu kabah thay khang e. Heikumhmei ganv khou aniu tuang question of identity. Ai, atuang identity kiu tabui cho. Aniu identity card lianmei ganv khou, o, nang tat tho, nang bam tho twmei. O, identity card lianmei khou, o, kamei kumhmei di ke, kumhmei di ke twmei tha aniu kumna tat e. Mei tu kumna, nang kiu, mei tei thu mbang ta, nang Ravguangc hu khou, ram universe hu khou, Ravguangc hu khou kiu, nang tuang identity tabui cho twmei, nang ai kakhan zauc khou. Who am I? Aniu, thaurey liang khou, Genesis khou, thaureymei, akhat tuang suina chanei khou tei kumna hylou the. Ravguangc rui kalun luina, in his own image and likeness. Kalun luina, kakumhna, aniu ta hei damcloumei tuang the. Kakumhna, kalun luina damclou timei zaeng khou ruina, aniu ta baihmei tuang kumh mak nga, khouringh khou na ta kumh mak nga, or baih baihmei tuang katuang baansiam ta kumh mak nga. Ravguangc ruina aniu ta thu unique swna kalun luina, ntumei nganvmei kumna damcloumei tuang the. Mei tabui zaeng khou cho kalun luina, kakumhna, swloumei ki tabui zaeng khang. Kazaeng Ravguangc rui aniu damcloumei thu, kamei le nchamh, kamei le kachuna khang, kamei le relationship nai khang. Kamei le kachuna, kamei ruina, nduang nuhmei. Aniu Genesis khou thay e, Adam kanei Eve, paap swmei ganv khou, Ravguangc rui kaimei tingzin chu rimei ganv khou, kamei kai e thu, normally kamei kaimei tuang luan khou ta. Ravguangc ruina nang ta ata damcloumei hei. Khouringh khou na ni aniu pam swna lungc de. Kummei sw tiki thu khouringh khou na ruina thu, aniu ningting tuang lat bam khou, o, kum e, kum e twmei tuang, communication hei aniu nai ngam mak ge. Aniu ruina direction tii nuh e, direction hei piu dat puni khouringh khou na ruina. Heikumhmei tuang the the baihmei swna thu mei ru khou tei aniu ta ngam mak ge tiki Ravguangc rui nang ta ata damcloumei hei. Katuang relationship naina, kamei le kachuna khang Ravguangc ruina mpeyna unique swna nang ta damcloumei tuang the. Nang hei Ravguangc tuang masterpiece, ai hei Ravguangc tuang masterpiece. Masterpiece samei thu, chamcham mana kasing gei pak khang swlou tuang ram mak ge. Kamei rui kumna kaganv lana nang ta ata damcloumei twmei tuang. Nang ai ruina kasiamh chuyna kasiamhmei ganv khou ramh hei, aniu rui kasiamh chuyna kasiamhmei tei the, aniu lung gutna kasiamhlou e tei the. Mei tei aniu zauc zauc, aniu, mei tuang nang rui ai kasiamhloumei puat tei, aniu zauc sw bam khang aniu kasiamhmei tuang e. Ramh hei kasiamh chuyna kasiamhlou khou, maansei nunc guay rui how gay, howmei ganv khou, thow rui kasiamhlou tuang twmei ganv khou, ai rui kasiamhloumei tuang e twmei thay khang ni aniu ramh hei kasiamh e. Kumna nang ruina kage naimei, nang ruina kahawmei tuang luan khou tei, piu nimei zaeng khou ruina aniu ramh guayna hei kasiamh e. Nang piu lak nimei, or nang khang kage maekmei tei aniu lung gutna khat sini kasiamh mak ge. Nang khang tuang nimei, nang khang kage nai nimei tei, nang kasiamhmei ganv khou mpeyna lung gutna kasiamh e. Mei tei kumna Ravguangc ruina, nang ta ata hei kumna kumna kasiamhloumei tuang the. Nang tuang identity mei khou tei nang akhang nai the. Kumna kakhan ti khou, Ravguangc ruina hei di kam kamei rui kaganv lana kasiamhlou timei thu, nang ai paapmei, mei tuang mbaanv tuang kandih khou paapmei swna, paapmei tuang kandih khou guangna luplou timei thu, mei tei hei swn thanna lapat dat khang tw mak ganv khou, rambaihmei ramh khe, kana mpouh kahak ta ndiu keyna aniu ta thuak patlou datmei. Nang hei Ravguangc Nac Mpouh ruina kai mak ge ta nuh makmei tuang, nang ta thuak patlou nimei hei, baihmei baanchara or rambaih baihmei ruina or muhzwng nunc ruina nang ta ata thuak patlou ngam, thuak patlou khang ngammei tuang ramh the. Ravguangc Nac Mpouh kahak ruina kanlou khang key bammei kiu, Aniu sini thay e. Ramh khat thiam khang twmei ganv khou, nang kai ho, nang kaina sa mak the nuh mak khe twna, nang kailou mak the san tu mak khe twna, aniu nzian dikmei nang thay nimei ai thay nimei ta aniu kumna ndiu e. Kungmei ta ndiu e. Cham cham mak kumna ndiu mak ge. Ramh lat hei kung e tw tha. Hei tei kumna nang hei mpeyna kha nthuk timei zaeng Ravguangc Nac Mpouh ti hei aniu ta thuaklou dat kha. Hei di kam kung timei zaeng khou rui nang ta ata kumna kaina laaloumei tuang e. Kumna Steven Furtick twmei pu rui na ni kumna salou e. Life is not defined by an event that happened in our lives. Aniu hei rui samei kaba thu, nang khou zan ramh khat patlou ramh tu twna, heipui khou, heikumna patlou kaning e ni twna aniu thu, mei patlou kamei tuang mung tei rui na katuang panty sansaeng khang, heipui ta how rap or heipu ta how rap tei ta, kamei kumhmeipu tei thi ke twna katuang panty sansaeng khang aniu sa e. Kummei sa tiki, meipu rui samei thu, nang atuang panty hei bou kailung guaymei or bou kailiang kaneimei or baihbaihmei ta aniu tuang panty khou pat kamei tuang mung tei rui na, nang tuang panty tuang, nang tuang identity kalingmei thu define sw tuang ram mak ge tw tuang e. Nang bou kai guay thi ke twna, bou kaimeipu, bou kaimeipui twna sa nuh mak ge tw tuang e. Hei tei nang lwm ni lwm nuh mak ge tw tuang e. Kazaeng thu, hei tei khang suang, nang khou gaymei, kungmei azuh nai de. Maansei nunc rui nang ta, ata, kumna sa e, heipu tei thu kumna bou kaimei the, heipui tei thu kumna gaeng makmei the, or heipu tei thu kumna gaeng makmei the. Nang ta ata maansei rui zauhmei angle gaysi khou rui zauh e. Nang gaymei zat zauhmei pu ni nai puni, pui ni nai puni. Nang simei ta, nang lan patmei ta, na khat zauna bam bammei pui pu ni nai puni. Nang rui na baanv daina pariu patmei ta na kha, kam chaklouna bam bammei pui pu ni nai puni. Aniu maansei kaguayna hei, Ravguangc kumna angle kaguayna khou rui zauc lana, latzan swmei maansei aniu mbaanv tuang kandih khou thu mak ge. Akhat zanna rui zauc la, akhat zanna rui, akhat zanna rui zaucna, nang ta, nang tuang panty, nang thu heikumhmei e twna, aniu ta salouna bam bammei ta, nang lwm riu tw tuang e, kazaeng thu, nang hei, kandihmei rui samei tei ramh mak ge, tiki, Ravguangc rui na nang hei, ana e, ana mpouh, ana alu nunc twloumei khou tei, nang tuang identity, nang tuang karit, nang tuang kathuk, nang tuang kaman tei mei khou tei nai e tw tuang e. Maansei nunc rui thu, kaniw ningmei tuang luan khou na tei zauc lana, ningmei talou tei nang gay the tw pun the. Nang tuang simei azuh ni nai bam nuh de. Maansei twmei hei, simei gaymei kaguayna kariuna, nsuanmei, tanmei kaguayna kariuna nang ai sw tuang de. Ai asei hei gay hakmei bam nuh e, kabam kha khou tiki, kabam kha khou thu mpeyna si bam nuh e. Heikumhmei tuang, or ai kabam kha khou thu mpeyna tan bam nuh e tiki, kabam kha khou thu ai mpeyna nsuan bam nuh e. Ravguangc rui na, mei nsuanmei, tanmei twmei kaguay hei balance swna Ravguangc rui kasiamhloumei tuang the. Heikumna aniu hei, Ravguangc rui na, nang ta meic rammei rui na, samei khou tei nang lwm ai thu, hei lang khang di the. Nang thu heikumhmeipu, heikumhmeipu twloumei khou tei, nang lungning lou lana, ai heikumhmeipu timei za the ke, ai heikumhmeipui timei za the ke, aniu hei luailou nuh mak ge. Kazaeng thu Ravguangc rui na thu, hei tei twna sa mak ge, nang ta Ravguangc rui ana mpouh, ana alu nunc twna kawmei tuang e. Mei khou tei nang ai lwm khang e twmei tei kumna saloumei tuang e. Mei hei, aniu khou, asei hei, Ravguangc rui na kana mpouh kawloumei, kana alu kawloumei kiu, tabui tuang zaeng khou rui, Khrista rui na aniu khang kaina thuakloumei zaeng khou rui, Khrista khou aniu tuang identity kathan taw thu nai the. Nang ta hei kung a damclou the. Kumna sw tiki paap rui na aniu tuang kandih, mbaanv tuang kandih, paap tuang kandih khou guang lungclou ti, paap rui na aniu ta zinlou the. Paap rui na banglou the. Mei khou tei rui na, kamei rui na kung a swloumei nunc de twna lianna, kana mpouh kai dana, kana mpouh rui aniu ta thuak patlou dana, ntaw thu kana mpouh zaeng khou rui na, ntaw thu nang ai Ravguangc na, nang Ravguangc na twna, aniu hei, aniu tuang identity hei kathan nai the. Maansei nunc rui tiimei tuang identity ram, Ravguangc rui tiimei tuang identity, Khrista khou Ravguangc rui na aniu tuang identity tiiloumei khou tei aniu thu lung tuang de. Kumna kaneimei khou, am I worth? Ai worth sw dai? Ai lungc bammei kiu worth sw dai? Guay, Ravguangc rui kalun kahak damcloumei kiu, tukumhna worth sw mak nina cho? Kalun luina kathiak khou damcloumei twmei hei, kamei rui kaganv lana Ravguangc rui damcloumei twmei hei, nang worth sw tina the, nang kaman kukmei di the twna kumna salou ni e aniu hei. Aniu rui thay e, maansei nunc guay hei syan khou pandam swna salou khou, lupa pha khat hei, coins khou ni lupa pha khat nai, kanuat kathan khou ni lupa pha, kanuat karan khou ni lupa pha, kalun ni bai bai ngam de tiki, rupees 100 twlou e tu tha, kaguayna ti 100 tuang value, phay khat tuang value tuang puat la nuhmei rana di the. Mei tei kumna, nang ai saeng bam nuh e, dui bam nuh e, dai bam nuh e, thiam bam nuh e. Ravguangc khou thu, nang aniu tuang value hei, maansei tuang value hei akhatna de. Ramnei tu bam, lungcgay bam, lungcsi bam, Ravguangc khou thu bumaengh tuang word hei akhatna de. Baihmei nunc hei mpeyna kha, Ravguangc ruina pastor nunc, evangelist nunc ta mpeyna karit laalou e tha, nang ta ni mpeyna karit laalou the twmei tei thay ni the. Kazaeng thu Ravguangc tuang mikzau khou thu, maansei tuang bumaengh twmei thu karit akhatna de. Kumna khamh mak khou, question of responsibility twmei tuang luang. Responsible kum tei thu ata damcloumei ha, ai zu zuna kabah kari thay mak nga, kaina kum ding bam mu de twna damclou tuang ni, or kum mak the, atuang thou naina damcloumei tuang cho, twmei aniu kakhan khang nai. Nang ai lungc bammei nang rana, arana khang ra mak ge. Ravguangc ruina kalun luina nang ta kakhan nuh khang tiiloumei kiu, nang ta kakhan khang damclou mak ge tei thu, nang tuang responsibility ni aniu Ravguangc ruina thuiloulou khang ki ta kumna luangcloulou khang ta kumna luangc ta bam khang the tu bam ni tuang e kum sa tiki. Nang ai free will, nang gay e si e twmei nang kadah thu de twna nang khang freedom tiiloumei ta, nang tuang responsibility the mei ta. Atuang responsibility the twmei ta kumna meic gayna khou salou ni e. Kazaeng thu nang tuang eternal destiny, atuang eternal destiny hei, nang ruina tanglou nimei bam, ai rui tanglou nimei bam hei, nang tuang response theilay, nang tuang responsibility, nang khang tiiloumei tuang free will tei nang tabui kumna response sw tu, tukumhna nang daw tu twmei khou tei ruina depend sw the. Azaeng khou rui nang ai asei kalun luina swloumei hei, kata, katuang lun liak luina aniu ta damcloumei hei, kalun kaliak tei lungcdauh khang ni damcloumei tuang the. Ningting tiiloumei hei, nang tuang ningting ti sinsw khang Ravguangc rui tiiloumei tuang the. Nang phay nang baanv, aphay abaanv tiiloumei hei, taanv khang ruai khang aniu tiiloumei tuang the. Ravguangc ruina nang khwan akhwan tiilou bammei, mik tiilou bammei kaguay hei responsibility naina Ravguangc rui nang sinsw suina sinsw tho twna tiiloumei tuang the. Ravguangc ruina suaihiamloumei sw de, kazaeng thu aniu mi hei, nang ai hei thow cho twmei, nang rana arana tingmei pum than bam nimei tuang question the. Nang hei mpeyna nthukmei e, ai hei mpeyna kungmei e, ai responsible akhat phungmei e twmei aniu meic guayna thay khou Ravguangc rui nang ta damczuina damclou, nang hei karit nai kamei, kaman kung kamei maansei e. Maansei nunc ruina nang thu hei de tiiloumei khou tei, nang resign swna bam khang ra mak ge. Ravguangc rui nang thow cho twna saloumei, Ravguangc rui apammei, ana alu, ana mpouh tuloumei khou tei, mei khou tei ding khang e twmei meic guayna khou saloumei tuang the. Ravguangc ruina suaihiam meic guayna khou daina tiiloumei sw diu. Amen.